Yung naman na fala basta to mo wala lang man fa fanti yung naman na fala nga sigala be nga sawali mawa marisi ga fe matu e ga fe fam beyat hamido ko fam fakade amu gile bete do même ala be bile mala be ndaka bile man ta même ala be inu traité mal na ma ba nyona fa fe gine fa na to inna wali gine fore mu ba me de ami go bile ma yenge for ma ibile ex for ma ko lango ran nera wanta mun tan na bantan na labe namira mu ma na ga ban na labe ta mu ame ko masono ma wa bile ma alabe na mu ame ma wa mu ame ko mbe na labe na ga de mu ame ko mo bile ma inda ba wa fira mudi ya ma ile na boss na nyire ile ma na kan ko na de mu ya sambe parce que ta mun tire da minye ile na ka mfanyi na mbila inna wali gine awanya ga wali gine awai ire ma famina na wali gine awai ba le pedin tan na kamu yang wal from men siga maneko parce que ntanti wa lambe wali na lamma wali bilim ma alabe mo es mo namu alabe e mu bil ela kamo gona ga amu do amu gine bete do ma amu la ga da gine bara so ira tu inna fa ni kana kai e gine bara so na me mun tan so tam mu ala mi moli so to ma ita ma he faminara inna wali gine ma wa di alabe ingal ba ga fe e ntambe nyale be pina kana ti so non ko nya ira tu ma wa fang mburi nan pompe ki han me ma wara imma wato ha wallahi fo karmo kana taga made kono fo bilema nu ala fo ma wa bilema aha